Сывӕллӕтты хъахъхъӕныны боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыдысты алыхуызон хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Сӕйраг бӕрӕгбон ацыд сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны фӕзуаты. Уый ӕрцыд аивгонд сывӕллӕтты нывтӕй, ирд плакаттӕй ӕмӕ хуызджын тырысатӕй. Арӕзт ма дзы ӕрцыд сӕрдыгон сценӕ, спектаклтӕ ӕмӕ концерттӕ ӕвдисынӕн. Фӕзы арӕзт ӕрцыд ӕвзонг нывгӕнджыты ӕмӕ сфӕлдыстадон ӕрмадзты куыстыты равдыст. Уыимӕ бисерӕй конд дзаумӕттӕ, фӕлмӕн формӕтӕ, хъӕдӕрмӕгӕй конд ӕмӕ ӕндӕр хуызтӕй равдыст. Аразын электронный это самай рухс саразын, самай рухс сужа. Мӕ Мӕ дын уайы. Уе. Сарӕзтай ма искуы? Уе. Къамарай саймӕ сабжигад кӕна сӕмӕджы мӕн ахӕм рауайа. Уый тыххӕй ма сӕмӕджы рӕсугъд ныв рауайа, уый тыххӕй ма адоны сты выжигательный картинӕтӕ ӕмӕ сӕ хъӕуы обводить кӕнын. Ноджы ма зонын аразӕм подделкӕтӕ, разный шедатӕ. Бирӕ-иу хатт-иу мӕхӕдӕг шедартӕ-иу бахуыйын. Уе. Программӕ хицӕн бынат ахста равдыст дӕсныты горӕт. Уыдис ма дзы алыхуызон ахуырадон къордты цытджын ӕгъдауӕй схорзӕх кӕныны церемони ӕмӕ сабитӕн та равдыстой мультфильмтӕ. Сывӕллӕттӕ архайдтой ерысты ӕмӕ активон хъӕзтыты. Поздравляю всех детей с праздником! Поздравляю вас с праздником! Сывӕллӕттӕ ныддихтӕ сты кармӕ гӕсгӕ къордты, алчидӕр сӕ ссардта йӕхи цӕмӕй ӕрхӕфса, ахӕм хъуыддаг. Поздравляю всех детей с праздником! Сегодня праздник, День Победы, счастливый праздник, День весны. Цветы все улицы одеты, песни, звуки слышны. Уымӕй уӕлдай ма дзы уыд аквагрим дӕр. Сывӕллӕттӕ сӕ бон уыд сӕ уарзон фӕлгонцтӕ кӕнӕ цӕрӕгойты хуызӕн сӕ цӕсгӕмттӕ сфӕлындзын. Бӕрӕгбон ахицӕн концертон программӕ сывӕллӕтты коллективты хайадистӕй. Мадзал бацӕттӕ кодта сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан. Ардӕм абон цыдысты ӕнӕхъӕн бинонтӕй. Фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ сӕ бӕрӕгбоныл сабитӕ сӕмбӕлдысты хорз зӕрдӕйы равгимӕ. Чертхъоты Регина, Коцты Раур, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд афӕлгӕст.